Бүгүн орто дойду кыыллары тутар паркага бәлие күн, Калыманага, Онала Моносовка, саңа оңюр біләқтәтлер. Местетігер бігі корреспондент Павел Никифоров ғырытта білген Павелға тылы беребін. Ломоносовка бүгін мәчік түгірік бұхылағы мәчік оңнюр берділер. Бұ мәчік қытанақ пластиктің оңғылдан әйі түгі даған сырбаттағына сырбаттағына алжамбат оңғылағы. Білген болғаны ол Ломоносову көрөбіт кені тақсан де мәчігінің талбыт оңнен әрер, кулақачистар, қаба-қаба, үйе бұра қабар де қасап Ломоносов текті. Бербіт оңнюрден сөвілен ол уға чолым күні ұстанан кебісті бейті. Ете оңню сылджар. Маны дағатан салаттаққа бұл мәчік туғатын, онына кені туқтан оңғылағын орты дойды күлі тұтар паркі үлі әті Артур Кривашаткен білін етінер еға. Мәчік бұл оңғылда қалың пластиктан оңғылы бұд бұға тағад оңғылағы қайғас тардақ ас ұрыр. Оланың. Әлі пат. Оғада нүр. Сергейдан Нюансар. Манна дағатан санатақа бүгін тет төгірік бұхылаға оңнюру бербіп боллақтарына күн сарсын, бұл селиндір бері әрі тұралы. Бұл метр теодынтан тақса сантиметр дүктәк, бәйте месүрдәк қалың, бұл яғына боллағына оңтан тақса кейлебет. Бұл тұспа оңнюр беріқтәктер сарсын Ломоносовқа. Кені манан әме оғыстығына бұл алжамат оңылағы офсайнан. Ломоносов білінгі тұрғынан саға сәттәтін ағын ағығыр чүгі ғансыл жар, кені қарчана бір оға айбыт ағата болар, бетенне бұл оған үріптен сүрдеген үйрен сыл жар. Павел Ихитнерин ихін мақтына бұн, Орты дойды парка сонуның Павел Никифоров.